Dwi'n mynd I clymu ti'r goeden yma, a mae angen ti cael rhywun I trio helpu ti. Oh, no. Right. Hello? Jed, there's literally a bee. Jed! Can I have the happiest meal you've got? Oh, and could you please give me the happiest meal you've got, please? Yay! Get him off! Look at this bee. In behind the trees over there. Get him! No! Run! Just classic prank phone call. I mam fi. I mam ti? Yeah. Oh, Ronaldo! Hello! Hello, pal! What is happening? Is your my baby? Croeso nôl I PopT! Nawr heddi mae Jacob wedi ymuno fi nôl ar y sianel a mae'n treulio'r ddiwrnod cyfan dy fi. Ond fydd heddi ddim yn ddiwrnod arferol o bell ffordd achos mae rhaid i'r ddau ohono ni neu be bynnag mae'r llall yn dweud trwy'r dydd. Rydyn ni wedi meddwl am heriau challenges am ein gilydd I ni wneud trwy ystod y dydd a mae rhaid iddyn ni wneud. So basically mae rhaid I fi dweud ie be bynnag mae Jacob yn dweud a mae rhaid I fe dweud ie be bynnag mae fi'n dweud. Got it? Rhaid bron dechrau, Jacob, sut ti'n teimlo? Wel, fi'n eitha nervous, wrth gwrs, ond mae'n neis I gweld bod ni ddim yn gwisgo'r un jacket. Oh ie, cofio tro diwetha. Ond cyn I ni ddechrau, cofiwch I Tanysgrifio I PopT, rho thumbs up ar y fideo yma a gwasgu'r gloch notification, okay? Sa'n gwybod os ti wedi clywed am y sialens yma, fi wedi gweld ar y we ym mhobman. Yr enw'r sialens yw Chubby Bunny. Mae rhaid I ti roi y non-branded marshmallows yma. Okay, non-branded. Right? Mae fi ceg ti. So un ar y tro? Ie, un ar y tro, so Chubby Bunny. A wedyn, oedd ti mynd lan I, sa'n gwybod, Chubby Bunny. Okay, barod, fi. Chubby Bunny? Na. Wrong. Dau. Okay. Sa'n gwybod lle I roi e? Chubby Bunny? No, nice. Mae rhain yn huge. Ie, fi'n gwybod. Chubby Bunny. Chubby Bunny! Yeah! Okay. Yes! Na'i roi un yn neud. Okay, her un wedi gorffen, so her fi I ti, Jacob. Dwi'n cymryd mantais o'r diwrnod hyn, felly dwi angen eisiau ti wneud breakfast I fi, please. Fi eisiau crempo gai, please, pancakes. Really simple, fi just eisiau pancakes, right? Just pancakes. Just pancakes, dyna fe, alright? Okay, come on, mae Steff lawr yn y gegin. Un fydd arall, dwi angen ti wneud e gyda dy dwylod I clymu ti o gefn ti. Be, un llaw? Neu dau llaw? Un llaw? Dau. Dau llaw! Neu a fi'n answer. I didn't do it honest. Off ti bed. Go on then, beth yw ei 85? Right, beth sy'n nesaf? Wi angen troi boes. O, baking powder. Sugar hwnna? O, sugar yw hwnna. Oh! Just a sugar. Taste of rhywbeth, sa'n gwneud hwnna. Oh! Sa eisiau shells mewn o mai? Dyna ti, Jed. Oh. I ti ma hwnna. Go on. Oh my. Go on. Oh my gosh. Go on! Honest now. Oh! Well, that's really good. Oh. Mae'n rhaid nhw? Yeah. Da iawn, Jake. Da iawn, Jacob. Mae'n cliw I fi? Lle ni fynd? Be ti'n meddwl, mae?
yn gwybod ti rhywbeth sydd yn... Dop. Right. Be ni fe, Right, ti'n gallu gweld beth ni? Infinity Trampoline Park. Happy days, they just bounce around. Yeah. Hang on. Oh, what? Ti angen gwisgo hwnna bet? O, le am yn cael laff. Wel, mae fe'n cael laf, dwi ddim yn siŵr am beth i ti ddo. Paid i cymryd rhy hir. Right? See you in a bit. Go on te. Oh my gosh, mae fi mor mawr. Ti'n edrych fel... Banana? Ie. Yn nawr. Awn ni am bounce fach, fe? Ie. Oh, Ronaldo! Banana. Right, dyna ni. Diolch, Jake. Am hwnna. Ond nawr, Jacob. Tro fi. Nawr, oce. A'r lleoliad ni'n mynd nesaf yw Boot Park. Habis? Swings, eh? Oh, well. Gawn ni weld. Not quite. Jacob! What are you doing? Jiggy. Oh, hello. Con i. Ei, mae'r tywyd i newid. Coeden fach ni angen. Fi'n dringo lan coeden. Na, ddim dringo. Wy'n dda yn dringo coeden bach. Ie, fi'n gwybod, ar y pawb. O, mae'r goeden yn edrych yn neis, dy fe? Hwna fyna. Grab hwn. A hwnna. So her ti, Jake, dwi'n mynd i clymu ti'r goeden yma, a mae angen ti cael rhywun i trio helpu ti. Ond ti mon yn gallu siarad mewn Cymraeg, rhaid? Dwi hefyd wedi prynu caution tape. Ydy o'n edrych yn bonkers neu... Dwi di, I'll see you in, awr. Ha? 2 awr. Bye. Mae fe literally yn mynd nawr. Mae armpit fi yn echo. Mae Jake yn draw fyna, dwi'n recordio fe o bellter, gobeithio fydd neb yn gallu gweld fi o fan hyn. Yn gyda gweld pwy sydd wedi dod lan i fe nawr. Reit, so dyna fe, boys. Gadewch chi dy fe. Pobl jyst ddim yn edrych arno fi. Mae fe'n wir bod pobl ddim yn edrych arno fi. O leia fod yn diwrnod neis. Ond ar y foment, sneb yn actually dod yn agos i Jacob. Maen nhw'n rhoi really wide berth iddo fe, sydd yn hollol deg yn edrych bach yn mental. Mae 2 ben nhw'n edrych draw at y fe. Con nhw. Maen nhw'n edrych. Come here. Maen nhw'n edrych. O, maen nhw'n mynd draw. Wyt ti siarad Cymraeg? Yeah, it's a Shakespeare in the Park. So you don't speak Welsh? You can only help me if you can speak Welsh. So go away now, learn Welsh and then come back. Oh, well, do lingo quick. Yeah, do that. Jed, there's literally a bee. Jed! Mae'n y bi o gwmpas Jacob. Oh, I hate bees so much. Hiya. Wyt ti'n siarad Cymraeg? Wyt ti'n siarad? No? We can try though, we can speak some words. Wel, dwi angen ti helpu fi mas o'r goeden. Nah, not a word of that. Na? Mae Jacob wedi bod yma am spel, mae 'da fi cwpl bach o lotion, a dwi am just rhoi bach iddo fe. Help! Help! Got ti? Oh, what? Some lotion? Yeah. Just... You're doing great. I know, I'm doing fab. Ti'n dweud dda? Ti'n siarad Cymraeg? Oh, great. Gwirfoddoli helpu fi o'r goeden. Wyt ti'n gwirfoddoli helpu fi o'r goeden?
Right, wel, joio, ta-ra! Na. Oedd e ddim gweithio eto. Right, mae'n ysgol nhw. Os ydych chi'n o'r ffrawn. Ydych chi gyd yn siarad Cymraeg? Amazing. Dwi angen bach o help. Dwi angen i chi gyd helpu fi mas o fan hyn. O, beth ie? Yes! O, maen nhw'n helpu fe. Maen nhw gyd yn helpu fe. Oh, yay! Get him off! Oh, did this me? In behind the trees over there! Get him! No! Run! I'm telling you off here, yma. Oh, mae'n ffain, fi gallu dod mas. Na ni, oedd hwnna'n hilarious. Da iawn. Dwi am just helpu fe mas nawr yn go iawn achos mae fe'n surrounded. Great. So, Jake. Da iawn. Right. Da iawn ti. O ti di neud hwnna really da, chwp Ie, teg. ni wedi. Challenge complete. Right, so ni yma yn car park. A'r heddiw ni'n mynd trwy drive-thru. So, be bynnag wy'n dweud wrth y ti angen ordro fe. Iawn? So hyn yn mynd yn dda, dwi. Efallai fi ddim yn mynd yn really drwg. Oh, no. Right. Hello? Gofyn nawr, can I have a McPlant burger with beef? Could I have one of those McPlant burgers, please? Do you have that with beef as well? Is this a vegan patty in there? You can't have beef in that, no? What milk with that? I'll have a milkshake, please, but please don't shake it. Yeah, which one? Strawberry, please. But no berries. Yeah. But no berries in that, okay? Do you have any cake? It's my birthday. It's my friend's birthday. Do you have any cake? We don't do cake. No cake at all. Even a sugar donut there, I can see. Can I have 21 chicken nuggets? Could I have 21 chicken nuggets, please? Is it 29 or 6? Yeah, 21, please. Be arall, Jake. Yeah. Can I have the happiest meal you've got? Oh, and could you please give me the happiest meal you've got, please? Yeah, which one? The happiest one. Yeah. Anything else? No, that's... Oh, thank you. Sugar donut. Oedd hi ddim yn hapus. Strawberry milkshake, twel. Dyn ni wedi gorffen ein bwyd ni fan hyn. Yn anffodus, ro'n ni mor excited oedd hwnna wedi actually gweithio. Nath ni just bwyd ar bwyd. Dyn ni bron yn gorffen y fideo a dyn ni bron wedi gorffen heddi. Mae'n un peth ar ôl dy fi wneud i ti, Jacob, a dyn ni'n mynd nôl i'r tŷ am hwnna. Sausage. Right, dyn ni nôl yn y tŷ fel wedes i. Mae dyn ni her un fach arall i Jacob. Just classic prank phone call. I mam fi. I mam ti? Yeah. O, fi'n caru mam ti. Yeah. Like, literally, fi'n nabod mam fi. Mae mam yn caru fi. Ath mam fi i gweld sioe yn Merthyr. So, oedd hi really di joio sioe, a fi eisiau ti nawr. Ti'n esgus bod na ffurflen yn gweud oedd hi really di casau'r sioe a gofyn i pam. Oh, right, yeah, great. Okay. O, fa ti. Right. Nerves mas. Right, come on, Jake. Ti'n neud hwn. Hello, Rob Green sydd yma o Theatr y Merthyr. Efe Tracy sydd yma? Yeah. Great, ydw i'n iawn i ddweud, des ti i wylio sioe yn ddiweddar? Do. Dwi ddim eisiau cadw ti'n hir, ond i jyst moyn gofyn, nes ti joio'r sioe? Do. Fantastic. Wel, mae yna ffurflen fan hyn yn dweud, gyda dy enw di arno fe, yn dweud nes ti ddim joio'r sioe. Oh, pwy'n afon yna. Mae'n gweud oedd y sioe yn warthus. O'n i jyst eisiau gofyn pam oedd ti ddim wedi lygo'r sioe. Wedi mastro, oedd e'n ffantastig. So felly, Ti sgwennu hwnna? dim ti'n allenwi'r ffurflen? Na, na fi, erioed wedi gweld unrhyw All right, o, dim problem o gwbl. Diolch yn fawr am ateb y ffôn, and joio dy wyliau wythnos nesaf, oce? Okay. Hwyl fawr. Ta-ra. Ta-ra. Jacob. You've
siwr pwr yma acen Ie, ma. o'n i'n rhy nervous. Love you, bye. Right, dyna ni wedi gorffen heddi, diwrnod rili hir, ond yn llawn hwyl. So, dyn ni wedi bod chubby bunny, pancakes, oedd yn actually troi mas yn rili da. Fi'n mynd i dynyddio hwnna. Ie, athyn ni i'r trampoline park, Infinity Park yn Caerdydd. Kevin fi. Drifo Kevin, bar. Ac hefyd y parc Boot Park hefyd. Oedd yn yn y fan yna. Na. Ac wedi dod nôl fan hyn, McDonald's fyd, gyda ni diwrnod llawn, lot o pethau sili. Fi di joio, ti'n joio? Fi di joio mas, draw. Da iawn, diolch yn fawr gyda fi eto, Jacob. Gobeithio na chi guys joio, rowch lawr yn y sylwadu be nath chi joio, os ydych chi gweld fwy o pethau fel hyn gan fi o Jacob yn y dyfodol. Yr unig peth sy'n ôl i dweud, diolch yn fawr am wylio, diolch i Jacob, diolch i pawb arall. Cofiwch i Tanysgrifio i PopT, rho thumbs up ar y fideo yma a gwasgu'r glwch notification, okay? Na wel chi guys yn y fideo nesaf, ond tan ni. Bye! Bye!